Pokoknya nih ya, air lagi deres, kok nggak lagi banjir. Nah, lu nyebur dah tuh. Nah, kalau habis nyebur bisa nyanteng tuh. Kagak lah, nganyut. Buset. Tuh, jadi kambing yang putih 3,5 aja dah. Oh, itu nggak bisa kurang gitu. Assalamualaikum. Tadi sekalian nitip, nah itu sekalian ongkos kirim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu biasanya sih membaduk, ngagetin mulu. Sama apaan sih? Bukan atasan lu. Atasan Ponangka. Dateng mah salam. Lah kan dari tadi. Biasa bener lu. Ah, bos aja nggak nyambung. Lu dari mana aja lo? Cariin tuh sama bos lo. Tadi nonton sapi berantem dulu. Nah, terus lu dipisahin? Enggak, gua antepin aja itu. Lah, ntar kalau gue pisahin jadi berhenti, Duk. Lah terus lo ngapain telat lagi nih? Gue nontonin dulu kan. Oh, nontonin dulu. Wah, kami nontonin ramenya bukan main, Duk. Aduh, biarin, ntar dia gue yang ngurus. Oh, ya udah. Ada yang mau diomongin tuh sama bos. Oke, duduk, duduk. Kalau gue apaan? Duduk, duduk. Ini jadi orang telat mulu sih. Ya maaf bos, kan tadi saya liatin sapi berantem dulu. Cewek mulu lu liatin. Ya, buset, sapi sama cewek jauh banget bos. Biasa bener lu. Biasa apaan? Giliran perawan lu buru-buru ikutin, giliran cewek juga. Kalau kerjaan telat mulu. Ya maaf bos. Lu kerja yang bener dong, jangan di sistem begini. Kalau urusannya cakep mah kapan lagi kita ngatin bos? Mending dia mau sama lu. Ya kali aja, namanya juga usaha. Biasa bener. Lah, giliran udah ngegas. Lu udah gitu, ha? Mau jadi apaan? Jadi Iron Man. Makan juga belum, udah diomelin. Emang udah makan? Belum bos. Lah hebat bener, gua aja belum. Lah kan emang belum. Belum gua mah. Ya iyalah sama, gua siraman air nih. Mending ngon kambing sono, udah sore. Lah emang udah sore, siapa yang bilang pagi? Kapan emangnya? Buset, kagak nyambung lagi, bodo amat ah. Udah sono bawa kambing no. Ya saya bawa nih. Lu macem-macem. Lah macem-macem apaan sih? Lu kalau kerja yang makin malas-malas apa? Yang bilang males siapa, kan saya bilang iya saya bawa. Gua gampang. Agak kan di sini sekalian nitip. 2 action. Kan sekalian nitip di sini, sekalian uang ongkos kirim. Assalamualaikum. 2 action. Kan itu Assalamualaikum. sekalian nitip ini. Ulang dap. 2 action. Assalamualaikum. Kan itu sekalian nitip situ. Nah, itu sekalian ongkos jaga. Iya. Lah, kan dari landuk. Kagak gua tuh. 2 action. Gua nonton landuk. Action. Kita jadi ini kambing yang aduh, wah kambing yang action. Set bos, cewek sama sapi mah beda jauh banget ulang tuh. Action. Biasa bener lu. Lah gini hari udah ngegas. Action. Biasa lah, bener lu. Action. Ya ilah sama. Action. Ya ilah sama. Gue suruh Action. Kan.